From one wahine toa to another, this week to mark the end of New Zealand Music Month, we meet a special and unique Maori artist. Maisey Rika stands out not only for her talent, she's one of the very few to successfully take te reo Maori into the mainstream music scene. Te Hemara Rauhihi has more about the singer-songwriter from Whakatane. E hara I te mea he tauhau te reo Māori te ao Puoro Auraki o Aotearoa. Engari, ruarua noi ho ngā waiata ka eke. Mai te krapu Māori o Pātea, tai noa ki e neirangi. Ko Maisey Rika pea te tino taumata o te reo Māori I te ao Puoro Auraki o nai neirangi. E hara I te mea he ua. E hara I te mea he māma ki. Ki te rata, te hunga, ki o waiata, ana ka hokona o waiata. I whakaawea ia e ngā kai waiata I te reo ia e pakeke ana. I tīngata mai ahau I roto I te reo Māori, te waiata I roto I te reo Māori. Mai ahau e tamai te nohi ana tainoa ki tēnei rangi tonu ko te kapahaka. Te waiata I ngā waiata Māori, ngā waiata tawhito, I ngā waiata ngahau me ki roto I tō tātou reo. I pārira, pukarekare ana, whakarea mai awa waiata. Pēnā kua rongo koutou ki ngā waiata o tohu, o te ipira, o ku kōpai mua I tēnei. Ka rongo he waiata Pākehā ki. Engari, I pirangi ahau ki te mahi tētahi kōpai roto I tō tātou reo mō ngā tau. E rima pēr, koera tāku e hea. I tai te wā, I te rātau, ka puta ko whitiora. Me te aha hoki ko ia te kōpai tuatahi te reo Māori ki te eke ki te tūranga tuatahi te ao Puoro Auraki I Aotearoa. Mariko katoa te ngākau. I te mea I tai tēnei ki te tūranga tuatahi. E hara I te mea koera te panekiretanga me ki tēnei te mahi ko ngā kōrero tautoko a tērā tangata, tēnā tangata mai tērā iwi, tāku nei e whai ana. He mō wairua anō kai roto I tō tātou reo, he matapihi me ki, ki tērā ao, ki te ao o a tātou mātua tīpuna. He māmā ke te reo Pākehā I te reo Māori? Kia hau nei kāo, I te mea, I haere hau ki Hapanihi I ngā whātau papahure, ka waiata hau e o ku waiata Pākehā. Engari ko ngā waiata e ngā kaunui ana kia rātou, ko ngā waiata Māori. Nō reira he huarahi anō kei wahora mō ngā waiata Māori. Kia hau nei. Whānau a māke o tana tamaiti tuarua e whituwiki ki muri nei. A kua roa ki ahau e tatari ana mo tēnei pipi. Nō reira haere kua te ngākau ana, kua tai ahau I te whakatā mo tētahi wāputo. Hui ai te whānau me ki, te krihi me te ngā huritau, ngā mārena, ngā aha. A koera te tahi o ngā tino mahi he tū ki te waiata. A ko tōku whānau hoki tērā, kei muri, kei mua, kei ngā taha. E aki ana I a hawirunga I tēnei huarahi. Kua eke marika te kaitito nei, me te aha hei te hongo ngoi ka timata anō ana mahi waiata, me te tumanako hoki, ka puta anō he kōpai reo Māori pēnei te angi tū,
Hei whakarongo mā tātou katoa.